Leisim Pakai in la ngaisang uhi. Leisim pa Pathen chu ama ahi. Vahchoina sangpi a lopna ahi. Nam jousen jong vahchoi cheh u. Pa Mangcha and family. Ipu leng David in jong Pakai avahchoi jing poi. Yes. Goodbye. Goodbye. Lai bol ta. Good. Moses le Israel chaten Pakai henga kipana asauvin, hitin ati. Amasa in Moses le Israel chaten Pakai henga kipana asauvin, hitin ati. Pharaoh kangkal lai le sepaite, Pakai jing thang le lai ding ta. Le iti gimnei tam ding tai. Pakai in la ngaisang uhi. Leisim pa Pathen chu ama ahi. Vahchoina sangpi a lopna ahi. Nam jousen jong vahchoi cheh uhen. Ipu leng David in jong Pakai avahchoi jing poi. Lamtu in Pathen achoi ahi. Hiche Israel Pathen chu eiho Pathen jong ahi. Leiset lengten jong, milen milel in jong, ahom avai in jong, vahchoina la thasah peh uve. Leisim pa Pathen atheng ahi. Cake tolnu he, cake tolnu. Thali jana nunga nu. Don don lang kam te. Pula, pula, pula. Hand chia, hand chia. Hi. Bol pe ho. Thim thei le ho ve. Na jo lou. Iti. Ita na jo lou va.